Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning January shata praw 10 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba, Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni, January praw 6 ya shani kaw nna, January praw 9 ya shani du hkra, gasat gala majan naw byin nga ai lam na chye lu ai. January praw 9 ya shani du hkra, Namtin hte Gwihka Myen Hpyen Dap hpe htim gasat ai hta, Gwihka Myen Hpyen Palik Dap hpe gaw KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni kawn gasat zing la lu sai re. Ya ten, Myen Hpyen Gumshem Dap maga na, Hpakan ginra kata, shinggan hking bu hpun nna, mung shawa ni hpe sawk jep ai lam, rim woi mat ai lam ni galaw nga ai lam, ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Pa Jau Shit Yang hpyen yen dabang kata hpaw tawn da ai jawng hta karum ningtum shawoi shaning na zawn n lu mat ai majaw, grai yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Lai sai shaning kaw na gaw, jawng kata lang ra ai arung arai ni hpe mari lang ra ai rai tim, hpyen yen kata na jawng re majaw, n lu mari lang ai ten ni mung law law byin nga ai re. Ya ten, hpyen yen dabang kata de myiprap wan n lu mat ai majaw, jawng ma ni sampoi gaw du wa, jaksau gaw n du rai nna, grai yak hkak hkrum nga ai lam, jawng up sara num kaba Nhtum Ja San ya na zawn tsun ai. Karum jaw a lam hte sai nna gaw, grai nan yawk mat wa sai, maning hkan e nga yang gaw, anhte ni ndai rung lang rung rai ni nga yang, mahkra kaji kajaw sep kawp kaw na hkwa anhte ni mari lang ra mat ai i, rai yang gaw, dai ning lang na chyawm gaw, lu hkam la re ga nga, dai kyu na ni karum jaw a. Dai gaw e, ya gaw anhte shi yang ni wan, myiprap wan man n lu mat ai i, dan jang gaw, ya hte anhte December san poi ni gaw grai mayak ni grai nga ma wa la. Dan gaw ya ndai san poi kaba mung bai du wa re. Dan gaw anhte ni gaw ya wan mung bai n lu rai jang, jak e sau e nga na e, dai hku ni mayak nga taw ga rai nga. Jawng kata hta arung arai ni hpe lai wa sai ten, KMSS kawn karum madi shadaw jaw ya ai lam mung na chye lu ai. Shit Yang hpyen yen jawng hta lapran tsang du hkra hpaw ninghtan da nhtawm, jawng sara sara num yawng 38 hte jawng ma marai 310 re lam jawng up matut tsun ai hpe shi sawk Amai tang madun da ai. Dingdung ginwang ginjaw laksan n-gum la mare kata, Nhpya Hka Hku kaw January praw 10 ya shana de hkying 3 ten hta, Dingdung ginwang ginjaw kata na, hkamja dap hkrum ra hpawng hpe galaw ngut kre la lu sai lam nga ai re. Hpawng hta Dingdung ginwang ginjaw kata, 2019 shaning kaw nna, 2023 shaning ladaw galaw awng dang la lu ai bungli masing ni hpe, bai maram dinglik ai lam galaw ai hte, hkrunlam mayak hte masa lam amyu myu a majaw n lu galaw la lu ai bungli masing ni hpe mung, matut nna awng dang hkra galaw sa wa na masing ni mung nga ai re lam, Dingdung ginwang ginjaw ningtsau hkamja du, Du Kaba Ura Naw tsun da ai re. Ni, gade ram awng dang ai ngu hpe maram dinglik ai lam ni, galaw na matu ndai hkumra hpawng hpe galaw lam. Maning na anhte masing jahkrat da ai lam ni hpe bai nhtang maram dinglik ai lam gaw, anhte sahta shadang 70 gaw anhte awng dang ai lam hpe lu la ai. Nkau mi ngam ai sahta shadang 30 gaw, anhte lam amyu myu majaw, anhte gara hku nan anhte hku na n lu galaw mat ai lam ni i, dai zawn re ai lam ni gaw, ndai sahta shadang 30 gaw n awng dang ai lam nga ai. Dai hpe anhte dai ning bai galaw shakre la mai ai lam ni nga ai. Nkau mi gaw nan galaw nan yak ai, ya yang na masa hta hkan na i, n lu galaw na zawn re lam ni mung lawm ai hku rai nga. Matut nna ginwang kata mung sha ni a hkamja lam hte seng nna mung shakut shaja nga ai re hte, shawng lam masing ni hta galaw sa wa na bungli masing ni hpe mung, Dingdung ginwang ginjaw ningtau hkamja du, Du Kaba Ura Naw kawn ya na zawn tsun ai re. Yak hkak ai lam ni a lapran gaw rai tim, anhte shakut shaja nga ting yang, re mung shawa ni a matu i, mung shawa ni a hkamja lam a matu, tsi gawn jang lam a matu, shakut shaja nga ting yang rai ga ai. Ya, ndai Uma ginra, dai Dingdung ginwang jaw, Tsi Rung kaw ma ya, ndai ginwang jaw komiti kaw na lam woi jasan ai hte maren, ndai dat man ni i, X-ray ni hpe ma, ya lu galaw na, lu tawn wa na hku rai sai, jak ni ma mari tawn da sai, ya dum nta gaw kap na hkyen wa sai. Rai na, kaga ginwang Tsirung atsang ni hta mung anhte ultrasound ni, ga kadoi gawk ni, gangwi gangwi, galaw shin, jahkum jatsup wa na re. Hkumra hpawng hta Dingdung ginwang ginjaw, Sumpra Bum ginwang, Putau U ginwang, Njang Yang ginwang hte ginwang jaw hkan na hkamja du ni, Tsirung up ni sa du hpawng lawm ai re lam chye lu ai. Hkahku mung ginra gaw, hpung lai, internet lai n lu ai shara re, lanam aten du yang, hkrunlam mayak ni law law nga ai shara mung re majaw, magam bungli galaw sa wa ai lam hta yak hkak dut dang ai lam ni mung law law nga ai re hte, magam gun masha mung yak ai shara re majaw, masing gran da ai bungli ni mung tang du awng dang hkra n lu galaw ai re lam, shi sawk Uma shi tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.